Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon déi éischt Generatioun mat iech duerch. A wëllkomm bei Folg Nummer 9. Wéi der héiert si mer jo hei nach ëmmer a Lavandia City. Elo maa mer hei mol e bëssen den Tour ronderëm, schwätzen e bësse mat de Leit, mee voilà, mol kucken zu wat dat alles féiert. Ah, schued. Ech hunn, ja, ech hunn u sech ni d'Tendenz Numm. Ah, da kënne mer dat jo guer net testen. A wat hu mer hei? Ah. Ja, dat ass, dat sinn wierklech batter Momenter hei och bei Pokémon wierklech duergestallt, dass et net nëmmen schéin Momenter hei ginn, mee awer och schlecht Momenter. Mee da gi mer hei da mol eng Kéier weider an kucke mer eng Kéier wou eis dat hi wäert féieren. Voilà, mol den éischte Kampf dann, wéi et ausgesäit an dëser Folg. Kucke mer mol eng Kéier wat et als Pokémon huet. Ja, dat dote mécht et elo hei am Spill wierklech praktesch. Iwwerall wou eng Heck ass oder hanneno wa mer Surfer oder Stärke hu fir Steen, kënne mer iwwerall ofkierzen an eise Kampf. Ok, Vulpik, naja, kucke mer mol eng Kéier. Obwuel, fir net schlecht unzefänken, mee e héije Level, gi mer einfach mol weider. Erëm zack, Zerschneider, voilà. Ja, wéi gesot, dat ass scho richteg praktesch. Ok, maja, da kënne mer hei jo schonn op Prisma City goen. Kucke mer soss nach eng Kéier. Ah Gott. Naja, dann erëm e Kampf. An dat geet erëm ganz séier. Gi mer mol kucken op iergendwelch, nee, nee, ok, keng Items. Da gi mer hei eran. Majo, verhaalt iech elo dat doten. Dir sot jo grad, Duuschten, keen Duerchgang. Mir wäerten herno dee Rätsel hei léisen, wéi mer et eben ewechkréien, dass en eben am Verduuschteren ass. Da gi mer hei mol um Tunnel an da benotze mer mol direkt eise schicke Vëlo. An zack, da si mer och direkt do. Okay. Voilà, an dann si mer u sech hei schonn op der anerer Säit vu Prismania City, also op der anerer Säit vu Lavandea City, hei zu Prismania City. An äh, ja, okay. Gi mer einfach mol eng Kéier an d'Duerf eran. Kucke mer wat fir eng Foarf. Oh, eng wonnerschéin gringelzeg Foarf. An natierlech Team Rocket, stëmmt. Déi ganz Stad hei wäert der gläich gesinn. Villäicht heele mer mol eng Kéier e bëssen hei, mee der wäert gesinn, déi ganz Stad ass voller Team Rocket. Mee et ginn hei awer nach aner Saachen, déi mer kënne bewonneren an och maachen. Wéi gesot, hei wäerte mer déck vill Infoen hunn, déck vill nei Saachen, Klengegkeeten, déi mer wäerten hei, wéi der grad geliest hutt, de Vëloswee, do sinn ech och gespaant, fir dee mol eng Kéier ze fueren. Setze mer hei mol eng Kéier Pokémon eraus aus der Ekipp, well ech weisen iech elo eppes wat et hei gëtt. Vill Leit wäert et héchstwahrscheinlech opgefall sinn, wéi se et deemools gespillt hunn, anerer vun iech eventuell elo, mee ech weisen iech eppes. Gesitt der, zack, alleguerten déi Trapen erop. Ah jo, wat, hei steet u sech eppes wat wichteg ass. Hä? Voilà. Hei kréie mer da puer Klengegkeeten ze liesen. Okay. An dann seet hien eis. Ja, dat, wéi gesot, dat Spill war wierklech deemools wierklech esou opgeluet, also aus opgebaut fir do Community ze maachen. Wéi gesot, dat war e Spaass. Linkkabel a let's go, séi huet am Bus oder um Busarrêt, an der Schoul, an der Paus, wéi gesot, dat war scho wierklech top, top. Voilà, hei waren dann déi vereenzelt Funktiounen, déi een eben mam Linkkabel konnt da maachen. Wéi gesot, eben dat normaalt Tauschen, Kämpfen. An elo hei eppes ganz Spezielles, voilà, en Evoli. Nee, kee Spëtznumm. Ah, waart, ech weisen iech direkt, wéi en dann ausgesäit. Voilà. An elo mat deem Evoli hu mer eppes ganz Spezielles vir. An zwar do maache mer och e bësse séier hei, well wéi gesot et ass nawell vill ze spillen. Wa mer hei e bësse séier maachen, gewënne mer eventuell puer Punkt, also Zäit. Nee, niergendzwousch Items. Wéi gesot, et lount sech ëmmer iwwerall e bëssen A ze drécken, lénks a riets. ze kucken op iergendzwousch eng Dier ass oder Items. Wéi gesot, dat ass nach en aalt Spill, dat heescht d'Saache si regelrecht iwwerall verstoppt ginn, souguer op Plaze wou ee sech dat guer net géif erwaarden. Hei komme mer zu engem witzegen Deel. Voilà, wéi der et grad gelies hunn, hei ass d'Haus wou mer kënnen se antauschen an hei, voilà, d'Haus vum Team Rocket, also respektiv d'Spillhalle. Ah, stëmmt, ech hunn nach kee Mënzkuerf. Da waart, da weisen ech Iech elo just nach eng aner Saach an dann mengen ech maache mer eis awer op der Sich no eisem Mënzkuerf. Voilà, ausgerechent steet hei en Team Rocket. Wisou da wuel? Ech géif soen nom Kampf gesi mer et. Ech huelen mol un dat geet séier, vue que dass dat Team Rocket ass. Zack, zack. Voilà, elo hu mer och emol vergëft. Probéiere mer hei mol anerer e bësse méi héich ze levelen. Wier net schlecht, da géife mer se eventuell am Team behalen. Kënne probéieren déi Genauegkeet ewech ze huelen. Important. Jo, da musse mer eben alt bewäert. Zack, boom. An duerno nach eng Attack. Voilà. Dat ass ëmmer praktesch, wann een d'Géigner vergëft, verbrennt oder esou, da spuert een sech ëmmer erëm esou eng Attack. Trainéiere mer hei mol e bëssen d'Evoli, well domadder hu mer jo och nach eppes wëlles. Well Evoli ass u sech praktesch hei, wann ee bedenkt, da wat mer hei, ah voilà. Loosse mer emol eng Kéier dat Thema Evoli sinn, komme mer herno zeréck, mee liest elo mat mer den Text. Voilà, Dir schwätzt vum Poster. Ech weess, Dir erkennt et schlecht, dowéinst a benotzen ech kuerz dee Filter, dann erkennt der et direkt. Mee Moment, voilà, gesitt der, hei ass e Poster. Ech man de Filter erëm ewech. Wéi gesot, op der Tëlee ass et ëmmer e bësse schwéier, also gesäit een et besser, mee um Bildschierm gesäit een et wierklech méi schlecht. An elo wa mer drécken, ass et e Schalter. Voilà, an de Schalter mécht eis u sech hei just niewendrun déi doten Dier hei op. Gi mer hei mol d'Trapen erof an da si mer hei u sech am Verstopp vum Team Rocket. Mee gi mer mol eng Kéier erëm erop. Well ech wollt u sech eppes aneschtes fir d'éischt maachen, dat mat Team Rocket fir duerno bierwen. Ah jo, de Mënzkuerf. Ech mengen dat kéinte mer och elo mol eng Kéier ganz séier maachen. Froe mer einfach an der Tauschbörse, well ech erënneren mech leider net méi wou mer deen hierkréien. Dat heescht schwätze mer einfach mol eng Kéier e bësse mat de Leit. Ech weess et ass iergendzwousch wou ee mat iergendenger Persoun schwätzt an et sinn e puer ronderëm, dat ass dat eenzeg. Vläit kann et och am Pokémon Center gewiescht sinn. Nee. Ähm. Dat Fra. Ah, nee, dat. Ja, stëmmt. Mat hir hate mer jo scho geschwat. Ähm. Nee. Wou kéint dat scho méi gewiescht sinn? Ja, mat enger Waassersteen. Ja, ech weisen iech herno dat nach. Jo, wéi der et elo och direkt gelies hutt, hu mer hei en zimlech groussen Akafszentrum. Hei och, kéint et och gewiescht sinn, hei an der Villa. Wat hu mer hei? E Pokémon. Ja, praktesch, jo, wann een e Mozi huet, dee bréngt dann ëmmer Sue mat heem. Wat huet se dann och fir Pokémon? Okay, Pipi. Nidoran. An natierlech de Mozi dee Suen matbréngt. Ok, gi mer mol eng Kéier d'Stack driwwer kucken. Dat war u sech dat Appartement wou mer Oh Game Freak, majo tiptop, där wësst jo wat dat heescht, dat si jo eis Spillemaacher. Kucke mer mol eng Kéier bei hinnen um Computer. Ah cool, kënne mer bei eis op de Computer zougräifen. Wat kënne mer näischt? Wat steet hei? Ok, lauter Bicher iwwer Pokémon. Da gi mer eng Etage méi héich. Wat hu mer hei dann um Schëld stoen? Ah majo, tiptop. Da si mer direkt bei de richtege Leit. Ja, ok, jo. Ok, deen huet sech jo all Méi jo da ginn, respektiv si alleguerte hunn sech deemools hei richteg erageknéit. Jo, voilà, dat war eppes wat een onbedéngt huet misste maachen. Wéi gesot, dat ass elo net den Haaptbut vun deem Stream fir iech. Mee natierlech, wann der dat géift froen, jo, keen Thema, da kann ech Iech dat hei kompletéieren an och eng Kéier bei hien zeréckkommen a weisen, wat hien eis dann deementspriechend a Retour gëtt. Wéi gesot, da gi mer elo mol eng Kéier erëm eraus an da kucke mer nach e bësse mat de Leit ze schwätzen, well wéi gesot, ech weess, dass de Mënzkuerf iergendzwousch ass. Kucke mer einfach mol e bësse ronderëm. Na da komm mir ginn einfach mol eng Kéier an d'Akafszentrum eran. Wéi gesot, deen ass riseg u sech, wann ee bedenkt zu déier Zäit. Einfach mol eng Kéier liesen, wat mer hei hunn. kënne mer dunn nach op den Daach goen. Wat seet d'Madame eis? Ok, jo, nee, dat hate mer jo scho gelies. Mä da gi mer elo mol all Stack fir Stack mol eng Kéier erop a schwätze mer mol mat de Leit. Villäit fanne mer jo eppes. Ah, hei si mer schonn direkt beim Richtegen. Wéi der et gesitt, hie verkeeft vereenzelt Steng. Mat deenen Steng kann een Pokémon entwéckelen, dozou gehéieren der, ech weess net, an där doter hei soen der einfach mol eng Kéier esou 4, 5, ech si mer do net méi sécher, Evoli zum Beispill, dee kënne mer jo entwéckelen hei an 3, eben Waasser, Feier an Blëtz. Mär hunn eis hei fir Feier entscheet. D'Entscheedung läit dodrunner, dass mer u sech net wierklech e staarke Feier-Pokémon hunn an ech u sech, wann ech muss mech hei vun deenen 3 entscheeden, dann huelen ech natierlech hei eise Flamara. Mee bon, där kënnt maachen, wéi der et denkt. Dat ass, wéi gesot, dat mécht et jo grad interessant, esou vill Manéieren et selwer ze spillen. Mä da schwätze mer hei mol eng Kéier weider mat de Leit, bis mer eben um Daach ukommen, fir Iech dann duerno eppes Cooles ze weisen. Un dee Stackwierk erënneren ech mech och nach ganz gutt. Jo, kuckt elo mol eng Kéier hei, bumm, dat sinn d'Präisser. Genau. Der wëllt gär Pokémon stäerken? Dat dote sinn d'Präisser. Dat, ech kann iech soen, deemools war dat schonn eng Heedenaarbecht fir déi Suen do zesummen ze kréien. Bon voilà, hei si mer um Daach. Da gi mer direkt hei am Automat a mer kafen zweemol Waasser. Eemol Spruddel an eemol Limonad. Ech weisen iech wat mer alles domadder wëlles hunn. Voilà, dee Jong huet eis dann ebe gesot, dass seng Schwëster eng Trainerin ass an dann ebe verréckt. Voilà, hatt ass duuschtereg an da gi mer elo hir mol Waasser an da kréie mär, boom, Eisstral. Voilà, an dat kënne mer och dann och elo fir d'Spruddel maachen. Et géif natierlech erëm mat Waasser goen, mee hatt géif eben soen, nee merci. Mee d'Waasser hu mer u sech aus engem anere Grond kaf, deen ech iech och nach wäert weisen. An da gi mer hir elo eis lescht Getränk, d'Limonad, an da gëtt eis hatt, wat hu mer, Triplett. Ok, majo, da kënne mer jo weidergoen. Wa mer schonn hei sinn, kafe mer och puer TMen. Et ass sou schued, den Déngen ass, mir kafen se a mir wëssen u sech net wat dran ass. Dat heescht et muss een se selwer kafen an da gesäit ee mol eng Kéier wat alles dran ass. Wéi gesot, elo kafe mer se einfach mol an herno kucke mer nach wat dran ass. Wat hu mer hei? Eierbomber? Nee, net wierklech. Wat hu mer nach? Ja, ech mengen ech hunn hei net wierklech gerad. Klingelstoung, ah ok. Mee bon, ech mengen dat war elo net wierklech Reflekt, ja voilà. Egal, mir hunn wéinstens d'Häerme kaf. Voilà, Doppelteam, jo kann een och ëmmer mol gebrauchen. Wat hu mer hei? Ah, dat war d'Triplatéier vun dem Meedchen, ok, nee, ass gutt. Voilà. Wat hu mer hei iwwerhaapt? Teleport, ok, nee, nee, nee. An da war et dat. Ok, naja. Hien hei, wat, wat, ok. Äh, hm. Mhm. Ech, ja, komm. Nee, net verkafen. Nee, kaufen. Mir hunn nämlech mengt ech guer keng Pokéball méi. Dowéinster kafe mer eis e puer Superbäll. Domadder mécht et eis méi einfach Pokémon fänken ze goen. An voilà, do loosse mer et sinn. An da gi mer elo weider. An hei misst u sech, ah, do läit en, voilà. Mir hu jo elo scho puermools gelies, dass iergendzwousch e Pokémon de Wee blockéiert an iergendeppes hei an do. Voilà, dat war e grad, wéi der et gesitt, war jo blockéiert. Mee ech weisen iech, wéi mer dat erëm ewech kréien. Gi mer mol eng Kéier e bëssen och ronderëm. Wéi gesot, ech weess nach ëmmer net, wou wou ech déi Mënzeposch do hierkréien, Mënzekuerf. Nee. Restaurant. Hm. Ah, maja, tiptop. Voilà, do hu mer et. Jo, deen huet mer grad d'Kuerf ginn. Ah jo, cool. Do sëtzen ech mech mol eng Kéier, eng Kéier um Comptoir, scho soen se, mir sinn an der Paus. Wat hu mer hei? Ah, maja dann. Ja, wieso Team Rocket ass net wierklech. Nëmme profitéieren, séif et vu Pokémon oder Mënschen an Form vu Suen. Bon, gi mer elo mol eng Kéier zeréck Pokémon Center, huele mer mol eng Kéier alleguerten d'Items hei ewech, well der wësst, ass fatal wann d'Box voll ass. Mir maachen dat och e bëssen esou am Speed-Modus, well wéi gesot, mir hu jo net vill Zäit fir hei drobber ze spillen, dowéinst a virun dass et erëm ewechbrécht. An da gi mer elo. Voilà. Elo weisen ech iech eppes. Kënnt dir iech erënneren, wat e gesot huet? An elo liest. Voilà. Ab elo kënne mer duerch all Passage goen. Elo soen se eis net méi, dass se duuschtereg ginn sinn. Elo loossen se eis einfach duerch. Voilà, an hei si mer u sech schonn hei an dëser Stad, wou ech elo net vill wollt maachen, iwwerhaapt guer näischt. Gi mer erëm nämlech zeréck. Heelen? Nee, ech mengen net. Mer mussen net heelen. Jo, e Feier-Pokémon. Mir hunn zwar wuel eise Flamara, mee bedenkt, Flamara léiert jo net eng Attack beim Entwéckelen hei. Dat heescht, wann et huet nach ëmmer den Tackle a Sandwirbel. Dowéinster brauche mer awer nach e Feier-Pokémon. Ech weisen iech gläich wisou. Okay. Hm. Ech hat dach geduet, well mer virdrunner do e Vulpix erwëscht hunn, dass mer hei och ee géife kréien. An kréie mer? Ah maja, e Vulpix. Level? Oh ma top, Level 20. Komm mir kucke mol eng Kéier ob mer e gefaange kréien. Okay. Voilà, da kënne mer jo elo als nächstes eise Superball benotzen. Ah, schued. Ah, wéi gesot. Zack, Superball, an hoffentlech bleift en dran. Top, mir hunn e Vulpix. Ah, wat seet dann de Pokédex iwwer de Vulpix? Okay. Nee. Okay, da gi mer deen och elo sichen. Voilà, dat mir huelen d'Taubsi eraus a mir huelen de Vulpix. Da gi mer ganz séier heelen an dann ganz séier, hallef séier an de Pokémart respektiv an de Buttik. Ech weisen iech nämlech eng nei Entwécklung. Wéi gesot, Evoli ass jo net den eenzegen deen sech mat engem Steen entwéckelt. Mir kafen hei e Feiersteen an da benotze mer en direkt hei op de Vulpix. Voilà, hu mer e wonnerschéinen Vulnona. Top. Da kënne mer eis u sech op de Wee maachen, op wat mer elo grad wëlles hunn. An zwar hei a Prismania City hu mer eng Arena. Déi Arenaleaderin ass Erika, déi benotzt u sech Planzepokémon. Dowéinster, jo, ass et natierlech zum Virdeel, wann een zwee Feierpokémon huet. Wéi gesot, obwuel Evoli net Feier-Pokémon huet, maachen hir awer d'Attacke wéineg aus, vue que dass hire Status jo Feier ass. Nee, et ass net hei, déi aner Säit just. Na, et ass e bësse verwirrend hei. Wéi gesot, iwwerall déi Steng, iwwerall d'Déngen. Notze mer hei da mol eng Kéier en Zerschneider. Ah, dat méi lang. Wéi gesot, d'Arena läit hei richteg gutt verstoppt, esou dass een se net direkt gesäit, wann een et net kennt. Voilà, an da si mer hei bei der Arena. Wéi gesot, mat Äerch elo mol gefaasst op d'Arena Leiterin Erika. Oh nee, ah. Bon, fäerdeg leider. Wéi gesot, ech hoffen et huet Äerch gefall. Falls jo, natierlech dréck e Like. Vergiesst eis och net ze folgen, eben fir keng Folleg ze verpassen. An da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!